êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sa mđung sa blôi đêm trăng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh drei thâo. Hruê anei phung pôlis Yuăn klin jŭm dar drei leh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng msĕ si drei ƀuh si ngă. Snăn ti ala čar Thái Lan anei msĕ mơh. Snăn dơ̆ng mơ̆ng phŭn msĕ si drei ƀuh ti mlan 4 anei jing ară lăn lăm hriê si ngă. Snăn ñu hriê anôk mnuih jưh kđap. Iêu wĭt phung anak Đêga čiăng drei. Snăn wĭt ti ala čar Việt Nam amâo mâo pô krư̆, amâo mâo pô kđăl ôh ñu lač. Snăn mâo mnuih lač huĭ, ñu lač amâo huĭ ôh, ñu chính quyền anei. Ih ƀuh yơh, čiăng ñŏ ñŏ, čiăng đuĕ hiu êbat, hiu êbat. Bi ƀơ anei amâo mâo ôh ñu lač. Thái mă. Djŏ leh, ƀiădah drei ƀuh tơdah chính phủ Thái mă si ngă drei ƀuh. Mă leh thŭn 2018, 181 čô si ngă. Biă jih hruê anei. Aduôn aê nao msĕ si tui prăk sa čô 1.500 đô găp djuê êpul ah. Leh anăn si ngă knhal tuč lŏ mă mdih ka mâo mơh dua mlan, sa mlan krah 15 čô biă đuĕ jih. Msĕ snăn. Djŏ msĕ ti ala čar Việt Nam ôh. Snăn yơh ñu lač, amâo mâo huĭ ôh wĭt yơh ară lăn lăm lač. Y Lương lač, ƀiădah si drei ƀuh, snăn kâo ƀuh Siu Thái gơ̆ dôk ti trại tị nạn Campuchia. Trục xuất gơ̆ 2009 wĭt Việt Nam, hruê anei ti Nam Hà leh. 10 thŭn krư̆ găp djuê êpul ah. Msĕ snăn thâo wĭt leh thâo ka amâo thâo ôh. Thâo djiê thâo hdĭp kăn thâo leh mơh. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, bi hlăm asei mlei kâo, kâo ƀuh hruê mbruê, sui leh số anei iêu kâo. Số cuối ñu lĕ 1913. Snăn kâo ăt mrô anei mơh iêu. Y Pher ăt mrô anei mơh ñu iêu. Arôn ăt mrô anei mơh. Bi hlăm hruê mbruê ñu iêu kâo dơ̆ng mơ̆ng aguah truh kơ tlam jing mâo dua blư̆. Hruê mdih ngày 14, ngày 15. Ñu iêu dua blư̆. Snăn yơh amâo mâo lŏ arăng ôh jing anei jing mrô pôlis. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kâo mtă mtăn kơ phung drei dôk jưh kđap brei drei răng. Tơdah drei amâo răng, snăn yơh si ngă ñu bắt cóc yơh, drei ƀuh msĕ si Thái Văn Đường. Ñu jŭm dar drei leh. Ih ƀuh yơh, snăn drei ƀuh msĕ si ti ala čar Thái wa giăm ñu. Ti ala čar Mi dih, ăt truh ñu leh mơh. Ăt mâo ñu mơh, si drei thâo ih dlăng phung ruă anăn. Phung ruă anăn lĕ, gơ̆ nao ti ala čar Việt Nam, nao msĕ si čhưn găp djuê đa. Đa dôk ung mô̆ drei amâo lač ôh jing djŏ. Klei ruă anăn jing ya ngă, diñu msĕ si wĭt cưới ung mô̆, diñu ƀơ̆ng êa drao gun Yuăn, jing djŏ leh. Ih ƀuh yơh, mnăm êa Yuăn, huă asei Yuăn, cưới ung mô̆, amâo thâo têč, amâo thâo lŏ soh, djŏ leh. Ƀiădah bi phung msĕ si drei ƀuh, amâo tuôm wĭt ti ala čar Việt Nam ôh. Ƀiădah klei ruă msĕ si phung wĭt, anăn yơh jing drei thâo. Yuăn ñu ba êa drao gun, ñu dôk mbĭt hŏng mnuih ti čar Mi leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh djiê dŏ msĕ si Y Yang Yuĕ, hŏng djiê Miêt Y Dhă jing klei ruă sa anăn. Ya ngă jing Yuăn dôk mbĭt hŏng drei leh. Pôlis Yuăn klin ngă êa drao kơ phung drei, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh cực kỳ nguy hiểm. Snăn si drei thâo ñu jŭm dar drei. Ih dlăng ti čar Đức dih, hlei ñu tlĕ mă, ñu bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, ba wĭt ti ala čar Việt Nam, ih ƀuh yơh. Bi ti ala čar Thái Lan, hlei ñu mă, anăn drei ƀuh Trương Duy Nhất năm 2019, leh mrâo anei jing năm 2023, tháng 4, ngày 14, ngày 14, msĕ si tháng 4, 23, dŏ arăng sač êa anei mtam yơh. Ih ƀuh yơh, ñu mă dŏ êkei arăng Thái Văn Đường, mnuih Hmông, ba wĭt ti Việt Nam, xâm nhập bất hợp pháp ñu lač. Snăn yơh, kâo ƀuh hlăm kâo. Si ngă ñu čiăng bắt cóc mtam yơh. Ih ƀuh yơh, ya ngă ñu amâo iêu ôh hruê anei jing ngày 16, tức là arăng amâo lŏ đuĕ hiu. Ñu iêu hruê mbruê, leh anăn hruê mdih. Ih ƀuh yơh. Grăp hruê, tăp năng sui sa blư̆, tăp năng sa hruê sa blư̆. Ñu iêu, dah ih mă mă, ñu ăt bi mdjiê mơh. Anei dŏ số knhal tuč ñu anei, 1913, bốn số cuối anei. Msĕ snăn. Snăn yơh brei mnuih jưh đăp drei thâo răng. Đa mmăt mlam drei hiu mâo dua tlâo čô. Tơdah drei amâo răng ôh lĕ êlâo dih msĕ si Thái Văn Đường anei gơ̆. Ƀuh yơh, ñu mă, ñu ba wĭt Việt Nam, ñu čiăng rông rông, ñu čiăng mdjiê mdjiê. Ya ngă, drei ƀuh leh. Drei hưn msĕ si kâo anei grăp hruê, klei jhat phung knŭk kna Yuăn klin, kâo hưn jih yơh. Snăn ñu ali di mĭ ma yơh, snăn yơh jing drei khăm răng. Snăn kâo mtă kơ phung găp anei jih pul drei, brei drei thâo răng. Tơdah drei amâo thâo răng ôh, drei lĕ hlăm kê kngan ñu drei amâo lŏ hdĭp ôh gơ̆, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh leh, msĕ kâo lač ti čar Đức dih, ñu mă ba wĭt ti bah Hà Nội, ñu ngă kơ Trịnh Xuân Thanh ih ƀuh yơh. Trịnh Xuân Thanh đầu thú ñu lač ih ƀuh yơh. Ti anôk ñu mă, ñu mă dơ̆ng mơ̆ng msĕ si đại sứ dŏ Việt Nam, ñu ba ti Praha, Cộng hòa Séc. Ñu mă Cộng hòa Séc ñu nao lĕ ti Liên bang Nga, leh mă ti phiêr ñu ba wĭt ti Hà Nội. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn kơ mĭt pula. Snăn yơh hruê anei, Đức mă krư̆ jih leh, sa thải jih leh phung nhân viên diñu. Ya ngă ñu dính líu hŏng vụ dŏ drei ƀuh Trịnh Xuân Thanh anăn ih ƀuh yơh. Snăn yơh, snăn anăn jing ti čar Đức bi ti ala čar Thái Lan dua čô mơh. Năm 2019 anăn jing nhà báo độc lập Trương Duy Nhất bắt cóc dẫn độ về Việt Nam. Ñu pia bắt cóc xuyên quốc gia. Ih ƀuh yơh, tal sa. Tal dua jing ñu lŏ mă dơ̆ng mơh. Ngày 14 tháng 4 2023, anăn jing drei ƀuh hlei pô Thái Văn Đường mă ba wĭt ti ala čar Việt Nam. Ñu lač snăn gơ̆ tự đuổi wĭt xâm nhập bất hợp pháp. Dơ̆ng mơ̆ng čar Thái truh ti tỉnh dŏ Đông Anh dih, Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh, 800 kilômet, êbat sa hruê dih mơh, amâo dưi ôh. Snăn arăng tính dŏ anăn lĕ sa đường bay, dua êlan êdeh ti gŭ. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, arăng thâo jing ñu bắt cóc. Snăn yơh, knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu lač ñu tuân theo luật pháp quốc tế, ƀiădah drei ƀuh ñu amâo mâo tuân theo. Djăp mta arăng nao kể cả klei đăo. Ih dlăng yơh, klei đăo êngiê ñu ký hdră bhiăn kbŭt čar gŭm. Ƀiădah hlei ñu bi mdjiê ară anei Y Bum Ƀuôn Yă. Hlei ñu krư̆ Y Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn, hlei ñu krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn. Mrâo anei hĭn yơh. Ih ƀuh yơh, nai blang 6 thŭn krah, êlâo dih kâo amâo tĭng ôh. Leh ayŏng adei Gia Lai si ngă, Lâm Đồng si ngă, lu lĭt lu lĭt krư̆ jih. Snăn yơh drei khăm răng, amâo mâo răng ôh lĕ. Jing sa klei dleh kơ drei mnuih jưh đăp yơh. Êlâo êdei lĕ hlăm kê kngan ñu drei amâo lŏ tlaih ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh kâo mtă kơ găp ni jih pul drei, čiăng kơ drei thâo răng. Kyua ya ngă ñu jŭm dar drei leh, tui si kâo ƀuh. Jŭm dar drei leh. Ih ƀuh yơh. Ya ngă ñu iêu kâo ñu định vị, ti anôk kâo dôk, ti anôk kâo nao, ih ƀuh yơh. Ñu čiăng kâo mă măi, leh anăn ñu srăng ngă kơ kâo. Ih ƀuh yơh, ñu srăng mă, snăn yơh, cực kỳ nguy hiểm, tui si kâo ƀuh. Snăn amâo djŏ hjăn kâo ôh. Y Pher Druê ăt snăn mơh, Y Arôn Êban ăt snăn, kâo ăt snăn mơh. Leh lu mnuih mơ̆ng Canada, phung mniê gơ̆ đa. Ya gơ̆ thâo bruă ñu ăt iêu gơ̆ mơh. Msĕ hŏng mrô kâo anăn mơh, anăn drei thâo. Anăn yơh jing pôlis Yang Êhô. Phung jhat ƀai Yang Êhô jŭm dar drei leh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh drei khăm răng găp ni jih pul ah. Amâo mâo răng ôh, drei jing ñu mâo yơh. Ñu mă yơh, leh anăn ñu ngă tui si ñu čiăng yơh. Knŏng drei amâo lŏ hdĭp hŏng ñu ôh, msĕ snăn. Ñu lač drei jing đối thủ ñu, ih ƀuh yơh. Kâo, ñu lač drei jing đối thủ ñu, miễn sao ñu mplư drei leh ñu amâo mă ñu bi mdjiê drei. Ih ƀuh yơh, snăn yơh klei blŭ phung Yang Êhô. Amâo mâo bruă ôh. Sa klei bi rai. Msĕ si Aê Diê lač. Mnuih knĕ ñu hriê tlĕ leh ñu srăng bi mdjiê. Ñu mă jih ya dŏ ih mâo, ih ƀuh yơh. Snăn yơh ih dlăng ñu ti Hà Nội dih. Hriê ti Dak Lak, ti Sài Gòn hriê. Ñu hriê mă hĕ jih lăn ala ih. Ñu hriê ktư̆ juă ih, hriê mnah mdjiê ih, hriê kăm khă ih đăo Aê Diê, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin djŏ êdi yơh phung msĕ si tổng thống Mi lač, phung Prăng lač jing liên minh ma quỷ, trục các quốc gia gian ác, hlei pô Nga, leh anăn hlei pô Trung Quốc, Cuba, Iraq, Iran, Afghanistan, leh anăn đến Việt Nam. Ih ƀuh yơh, phung đĭng ring, đĭng gôč săk mtâo, phung jhat, phung ƀai, phung mdjiê mnuih. Ih ƀuh yơh, amâo mâo uêñ ôh. Ngă tui si ñu čiăng, lăn ala arăng ñu mă, asei mlei arăng ñu bi mdjiê. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, arăng lač diñu phung mah jiăng diñu, phung ksăk mtâo. Djuê ana diñu, djuê ana ksăk mtâo. Amâo mâo luar ôh, hruê anei ñu bi mdjiê Đêga, ñu mă lăn ala Đêga, ñu ktư̆ juă kơ Đêga. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, drei đăo amâo mâo klei hdĭp, amâo mâo klei mda ôh. Drei đăo Aê Diê mă krư̆ đăl. Ih ƀuh yơh, lăn ala djuh drei jih ñu plah mă. Snăn yơh drei amâo mâo lŏ mâo klei hdĭp, amâo mâo lŏ klei mơak mñai ôh. Ya ngă Yuăn ktư̆ juă. Drei bi hmăng snăk, jih jang amiêt awa khua mduôn drei, ti ala čar Mi, ti ala čar Thái, ti ala čar Việt Nam. Sa ai mđrăm mbĭt čiăng bi arăng tŭ ư, arăng mkra, arăng phat kđi Yuăn wĭt lăn Yuăn. Êđê wĭt lăn Êđê, lăn hrah knap mñai čar Đêga wĭt kơ drei. Msĕ snăn drei hmăng snăk klei anăn kơ bi pul ƀiădah năng ai êlâo dih Yuăn jih mmông leh, ñu khăm wĭt, amâo wĭt ôh ñu mtuh. Ya ngă ñu jih mmông leh kơ bi pul msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dih, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm kdrŏ. Ênuk êna, ênuk êna, lăn yang bang čar Đêga ñu. Ênuk êna, ênuk êna, čar Đêga.